Komandu F-FDTL kontinua halo investigasaun ba membru Reinaldo Ximenes nia mate iha Oekusi. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek hateten, membru F-FDTL ida ho naran Reinaldo Ximenes, husi komponente navál, ne'ebé alegadamente tiru an ne'e, ekipa navál sei halo hela investigasaun, bainhira konklui ona sei fó sai ba públiku. Halo tiha relatóriu ida mai ona, komandante halo tiha, mas ha'u halo fali diretiva ida, para atu halo hahú fali husi sorin ne'e, para sira-nia relatóriu ne'e inklui relatóriu investigasaun. Tanba komisaun entre órgaun sira ne'e, ha'u fó komu diretiva ba inspesaun be inspetór jerál lidera ekipa ida para halo investigasaun kona-ba operasaun seguransa iha postu iha militár hotu-hotu. Ha'u nomeia komponente navál nia ofisiál ida, ho kooperasaun ho justisa, ho asuntu sosiais, asuntu sosiál, ho AFAMA, ho sira seluk, órgaun sira seluk, komponente navál mak atu halo investigasaun ida, hahú fali husi um to'o mai oin, depois mak bele publika. Para hatene nia kauza ne'e loos. Membru F-FDTL ho naran Reinaldo Ximenes husi komponente navál mate hafoin atinjidu husi bala iha loron 10 fulan Juñu foin lalais ne'e. João Carlos, GMN.